Gira, gira, capo Sai che voglio fortnite, voglio sparare Eccolo Ok, ok, buono Oh, buona fortuna ragazzi, che è l'unica cosa che serve Eh, meno male, guarda che carte Non abbiamo carte speciali, hanno almeno 3 più 4 Ok, vabbè, purtroppo no Hanno vinto la prima Ah, è vero, sì, mi ricordo Di tanto te esce il pop-up Ma c'è l'immagine personalizzata Ma che fa, che è? Ma che cazzo ne so Sì, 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 sì Ma che cazzo ne so, mentre perdevo tempo Ah, mi fai Mi fai pescare Eh, pesca il top Che dici No, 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 no Non ci credo No, non ci può aver nato più due Non ci credo Ah, stanno letteralmente piangendo Ci hanno 5 special Sì, vabbè, dai, ci avevamo tutto Dai, chiudo il gioco, dai Ci hanno 5 più 2 Piange Non ci posso pensare Ma che cazzo vuoi? Però ce n'hai uno in più te Peccato Ma quanto piangio È veramente insomma Ma male che ho pescato 0 carte premium Da queste 10 Ottimo Ma chi li chiama Carte premium Carte premium Carte premium Carte premium Salve benvenuto Che mi dini, Fazzo? Fammi vedere Bellotto giallo Lo amo Sano prima giallo Ho visto un po' atroce sul giallo Marco, grazie per i tre Ho visto un po' atroce Un altro giallo non ce l'ha E se ce l'amo cambia colore Lo sapevo, vedi Sono come il pancchiera Eh, ma mi sa che non ti piace, eh Sano deliberante Mettimi colore vomito di stamattina, grazie È il colore vomito Sì, è il colore vomito Manna, brutto questo Metto un verde, dai Non volevi il vomito Eh no, io volevo il rosso È un colore vomito Ah, ricordate già Quando fai uno Di uno, eh Ma che devo preme? Eh, te lo dice C'è un tastino da preme Uno, uno, uno L'ho spinto Ma l'ho spinto, già L'ho spinto Che te posso da Che cazzo te posso da Un cazzo Ah, quindi io sono diventato So diventato YouTube fa cagare Eh, pesca, pesca Mmm Marzo, this is great A meno che Oh no La chiama uno Marzo Non ce la fidate Non ce la teniamo verde Non ce la verde Non ce la verde Frate C'è la rossa C'è la rossa Chi la va Molto bene Molto bene Bello, bello, bello pulito Boni, sì Cento L'altra volta Emo pezzo Ci mancavano un punto Quindi Non è mai detta l'ultima Su sto gioco di merda Comunque io quel tasto L'ho premuto Porco Dio Non è una mezza cazzata Che se può chiudere Col più quattro Eh, ma è un gioco di merda Io c'ho una scala in mano Porco Dio Posso fare altro Che gioco, signore Quanto è script Vabbè, abbiamo perso Con due partite Abbiamo perso Tanto che non ce la Allora Che ti è arrivato? Ti è arrivato Il carico da Da Meno male Peschi per una volta Ti è arrivato il carico da Edzi Direttamente piano Sono dei più due Porco Dio Eh, so pieno in mano Lazy So pieno So pieno Fa meno spavento Agis, grazie La io volo nel Bing Molto bene Ci piace, ci piace Ma va bene Ma va bene Ci piace, ci piace Vola nel Bing Bravo, vola nel Bing E ti ve quella Fazzò Capesca Pesca, pesca Magna, magna Cimmia Che permetti? Ti metto questo Ah, ma hai messo proprio quello che volevo Non penso Marzo, che dici? Cioè Vai, vai, fai Un bel rosso Uomo succhiatore Uomo succhiatore Bravo Mi metti quel verde che è simpatico Ci piace Marzo, non tiltare Marzo, non tiltare E non posso anche volendo Ah, piuattelo No, ma poi non potevi decidere di pescare? No Ma la pazza che cazzo E puoi tirare una cosa? No, è gioco obbligato Bob, graffi 36 Quante premium, ragazzi? Nuovo, ne hanno il triplo di noi Ottimo So Ah, ma ci sta, eh Marzo Vai Bing Vai nel Bing Vai nel Supremo Bing Io, io dicevo Questa tutta a destra Mmm Secondo me no È più rischioso che ce l'abbia il fazzone Qualcosa che poi è accattivo Grazie, bobo Come si chiama, fazzo? Ehm Spero che muoia Ecco, così si chiama Bel nome Dio porco Dio porco Ci sta, ci sta Buono, buono Dio Ma guarda che carte E tanto che non c'è un'annarte 1800 Accetta, fazzo Lo dici io Accettamo Bohm, doppio uno Beccatelo Italian Stallion Bentrano nella mia divina Gina, Riccardo, Chops Vedro, ukulele Bentornati Ciao, non è un altro verde Mi fai di giocare? Mi fai di giocare? Mi lancio un altro verde Mi lancio Tanto c'è un altro più 4 Che c'ha? Eh, so pieno Bravo, bravo Bella mostra intelligente Sono veramente pieno E te dirò Marzo Già lo sai Neh, non funziona Vai nel Supremo Bing Cioè metti sto 5 rosso Non mi piace Vai nel Cadevillar Bing Ammazza porco di Dio Ma che cosa imbarazzante Che cosa imbarazzante Eh, vuoi pescare un po' Marzo? Pesca, pesca va Annaggia la madonna No, no, no E tanto che in Cadevillar Eccolo È il quarto Per Tumblur Il quarto È il secondo Ma che cazzo stai a dire? Il quarto Per Tumblur Manto più 2 per lui Per lo schillatissimo Gianmarco Tocco Io non posso fare una figa Pesca, pesca Marzo Sei la mia Sei il mio aiutante Ma porco Dio No No Bruttissimo Non piangere Non piangere Fazzò Bing Bing Per favore Non piangere Bella sta scelta Dezzano Ma porco Dio Bella sta scelta Dezzano Ottima Dai datemi il rosso E datemi il rosso E datemi il rosso Dai Fazzò Dammi quel rosso Ti prego Marzo pesca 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 Anche volendo Devi pescare Devi pescare Dammi il rosso Ok Adesso qualcuno Che c'ha C'ha pure in mano Ehi ok Ok Marzo Marzo lo sai Sì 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 Fai già tutto Ok famo Sesta seghetta Domani Quindicesima Carta speciale Se riesci pesca Se riesci pesca Non posso Già Non ti fa proprio pescare Ah risalto Salto il turno 8 volte Vedi Magari te danno Più 4 Oddio buono E mo questo Che c'ha a mano Ozza Dammi il rosso Puttanella Dammi il rosso Fammi vincere Qual'era quella di prima Dai fammi vincere Ok Era il verde Era il verde Non c'aveva Ah sì È quello che sto facendo io Che vergogna Porco Dio Che schifo No L'hai detto Tardi Capo Hai detto Un po' Troppo tardi Hanno vinto Cioè hanno letteralmente vinto Ah io ripesco Adesso mi farà pescare Boh Che vergogna Mamma mia Guarda che culo Guarda che culo Quinta volta E pesca Ottima giocata Ottima Ah ce l'ha di nuovo Pazzesco Bravissimo Pazzesco Ce l'ha ancora Eh Venticinquesima Carta Speciale Non è possibile Suprimbing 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 Ema Grazie per le cinque Giftate Tecchio Dai regà Ah dice Dai ragazzi Dai regà Davvero volevo parlare Avete dato cinque Più quattro In due partite Dai ragazzi Eh ma dai Dai ragazzi Eh dai Dai regà Eh ma dai Eh ma dai Marzo Levate le cose Levati quattro Levati quattro I sei Sei che valgono di più Ma non è vero Sì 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 È perché fa la somma Dei numeri No Sì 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 Fidate Ottimo Va bene Dai Più quattro Così possono Che vergogna Fai schifo Porco dio Non c'è l'ha il sei C'ha sempre una carta rossa A mano È un mammut È un mammut No Fazzò È automatico È automatico È automatico Pezzi di merda È automatico È automatico Regà Non può Non può Non tirarla Ma fammo pescare Più di educarti Azzano Grazie No perché c'è Nel senso Ok Proviamo così Eh Fazzò Tiramene un'altra Va bene Non c'è problema Stai sul blu Marzo Per forza Giusto Giusto Ma tanto che Non c'è l'ha Guarda come Gongola Buono Buono Ma non è giocabile Dai frate Ma non è giocabile Porco dio Non è giocabile Porco dio Non è giocabile Stai rimani Rimani Marzo Sempre noi Non è giocabile È ingiocabile Ma stavate Stai a scherzare Cioè Ti auguro Stai a scherzare Fazzò No Non so serio Come te Non è giocabile Ottimo Salto Per l'ottava Volta Il turno Ma non è giocabile Ah Un altro Più due Non è giocabile Un altro più due Ma ne ho preso Ho preso sei più quattro No No Ma non è giocabile Non è giocabile La carta più alta Che c'ho avuto Un 5 Non è giocabile Non è giocabile Ottimo Peschiamo Un altro 9 Attenzione La carta più alta Che c'abbiamo La nostra miglior carta Un 9 Bravissimo Più 4 Ci vuoi dare Più 4 Esiste per noi Un più Ok Quella No Zati Ti è Ti è Ti è Io volevo Non per cazzo Ti conveniva più Tenello Se almeno Che non gioca Capito Che cazzo Di vergogna Ottimo Ammazza Ok Questo è già più decente Vai tranquillo Che c'ha comunque Meno carte Del maestro Finalmente Stoppiamo il turno Gli avversari Che tumore di gioco Porco Dio Madonna Che script Vomitevole Finalmente È incredibile C'ha un potere Uno C'ha un potere Dovrei Abalfonez Bentornati Benvenuti Benvenuti Anzi Gopper Fedec Codcore Dani Beggels Frambux Bentornati Beccato Codione Usare tutti e due Così ce ne abbiamo un po' In che senso Marzone sta a gioca Scala 40 Porco Dio Sta su burrato Vi state comunque lamentando Io mi sto lamentando Perché non c'ho una carta Buona Poi se c'è la Zano Avete vinto Dai Bello mio Almeno Dai pesca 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 Più 4 Imparagonabile Dai Buono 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 Dai Pesca Eh ma lo fa Eh Oddio merda Che schifo Porco Dio Aggiungigliele Porco Dio Non ce ne vuole un altro Non ce ne vuole un altro Non ce ne vuole un altro Non ce voglio Crede proprio manco Minimamente Ce l'avrà Io lo grazie Il sub Taratara Ah a me Non mi fa pesca Ah Sì dammene un'altra Dammene un'altra Dammene un'altra Eh ma succede Dopo che Lo dirà lui Tutto zitto Tutto tranquillo Lo diriamo noi Eh Perché Il mio primo Più 2 Della partita Eh invece Non ho presi 50 Una tira di 4 Ma che cazzo Stai a dire Capisci con chi Deva via che fa Zà tutti i giorni C'è la memoria Del pesce rosso Ma che cosa State fuori De testa Sì State bruciati Porco Dio Capisci O chi c'ho Che fazza Tutti i giorni Con questo Animale Che scandalo Porco Dio Veramente Una vera O quella partita Di uno Più lunga Di sempre Mi sta venendo Il cancro Questa roba C'ho tipo L'ebola Che c'ho di merda Madonna Che script Vergognoso Che si inventa Francesco Ha cambiato colore Ok Tu mi chiederai Perché Eh sì È una tattica Sì Dio porco Sì È una tattica Ma che tattica È Che del cazzo È Bello Arrivamo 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 Eh come sono pronti Questi ragazzacci Eh Vai Wonderful Adesso devo ripescare Ah è vero Ovviamente Non carte speciali Non carte speciali Non mi dare una carta speciale Buonissimo Ottimo Un bellotto verde È buono Buono Molto buono Sollevate la speciale Stanno con poche carte Oh Puliamo un po' qui Questi Zugu 2 Blu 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 Cambia colore Il maestro Brodo Hai sbagliato il posto Che hai fatto No Non mi ha fatto Manco mio Che gioco Che schifo Che schifo Che schifo Skill Devo guardarla allora Dai Stai venendo skill gappato Gappo Ma che cazzo è successo Ottimo Eh ma grazie per l'altro No dai Ma telli quale vuoi Te l'ho tutti Sei rosso Sei rosso Sei rosso Guardi fa un trick De magia Zare Che ce vuoi Azz Stavo tutto un treno Ce l'ha tutte e due uguali Marzò Non è vero Cambia verde Cambia verde Non è vero Non ce l'ho uguali Sì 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 Ha detto trucco di magia No era blu Era meglio Ottimo L'ho vinto GG Ha detto trucco di magia Questo c'ha la stream aperta pure Ti c'ha la stream aperta Dici trucco di magia Ah è ovvio Questo c'ha pure la stream aperta No incredibile Offendi official deluxe Sei uguale Sei identico Marzò fate tutte e due Leva di lei Che tanto non c'hanno senso Quelli a tenenze lì Ah Stuff amazing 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 Good stuff mate This is amazing Ah li tocca a me Grazie per le 5 Ah no Li tocca a Zano Che c'ha 5 carte uguali Un bel 2 Un bel 2 Figurate Figurate Se c'è un 2 in mano Bravo Marzò Bravo Bravo Ma bisogna capire Che gli da Eh no Più 4 Che gli da O più 4 O più 2 O cambio Cambio colore Che ci fai vedere Gianmarco Dabbari Ah Ci sta Ci sta Dice mi fai proprio pescare Non mi va proprio di pescare Non mi va Non mi va Ah si Cioè Maldini tancava de meno Perché C'è un po' Il maestro Va Eeeh Cos'è che ti dico Ragazzi vi ricordo Che sei sabba adesso Forse conviene pescare Marzò Parco di Dio Mena Attenzione Eh ma non ce l'hanno mai Non ce l'hanno mai Non ce l'hanno mai Non ce l'hanno mai Ottimo Lo anticipo Lo anticipa Eh Eh questi Eh questi sono fatti da numana Verde Uno Lancia lancia Marzò Ancellate Nuova verde Non so perché non mi ha fatto fare L'anticipo però Perché stava Stava a te Che colore avevano messo Marzò Prima lo ricordo Mi sa Sopra Mi sa Che aveva messo verde Prima Si aveva messo verde Ah ottimo Non cambiare il giro Non cambiare il giro Non c'hai rosso E dipende che gli è da mano Ah no è vero Non c'hai ragione Non ho fatto un'esdrongata Sensata You are disgusting C'è là C'è là Il giallo E pianghi C'è là Dammi un'altra carta Dammi un'altra Dammi un'altra carta Vai Pesca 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 Capo Eh vai Pesca Che ti dai Più quattro Dai Mamma mia Mamma mia Ce la verrà il maestro Ho il vomito Per bloccare Questa grande combo Tira e fai a combo Marzò Sti cazzi Tanto non vincono Non vincono Non arrivano a 300 Mamma mia C'è Guarda Marzò Mamma mia Che angoscia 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 Letteralmente Sotto a sedia C'hai più due Porco addio E poi riesci pure A aprir quella Fumia No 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 Ma ci sta Marzò Marzò Tu ridi Inizia il gioco Che me blocca C'è C'è Più quattro Più quattro eh Ma non mi piaceva Ah Eh ma non ce l'hanno mai Le carte Eh Ah Ragazzi Avete letteralmente In mano Carte base Che non hanno 100 punti Con a win Ah Carte base Sì Sono quelle Che ho date Le partite Più quattro in mano Riescono comunque a piani Voglio tagliamma La voglio tagliamme Crazy stuff Bico sai Non ho lo loro pianto in sta partita So stato zitto C'è mancherebbe Con due più quattro in mano C'è invece che addirittura Si lamenta Dopo che gli da solo più due mano Ne hai avuti più tu di me La fattura mentale Di una persona Ne hai avute Ne hai avute di più tu Ma cosa stai dicendo Ah Quindi ti devo considerare stupido In matematica Va bene Va bene Va bene Il vostro stream Ragazzi È rincoglionito In matematica Buoi grazie dei 50 Ah di nuovo una coppia perfetta In mano per il maestro Oddio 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 Finalmente Allora se Noi dobbiamo aver sentito Questo che piangere Per mezz'ora di uno Per poi vincere Me taglio la gola Ah si è sempre così Lo dico Ah guarda che belle carte È sempre così È sempre così Ma che cazzo stai a dire No ragazzi È letteralmente sempre così Non avete una dignità Incredibile Non hai una vita Imbarazzante Non hai una vita Leta Scook Leta Scook Grazie per i sterici Vince Grazie per i 36 Non hai una vita Filiferri Bentornati Benvenuti Non uso Telegram Telegram è buono Per venni corsi O per le puttane Non mi interessa Ne è uno nell'altro Quindi non Quello è Le puttane Le utile però Eh però Sì ma quelle due Sono le Dico Le utilità Felix Gaspere 17 Non avendo interessi Di quel tipo Non Visto che mano Ragazzi Che c'ho Eh Perché non sta in forma Visite mediche Non soltate Madonna Farebbe rita Dani grazie per i 14 mesi E' un blocco Per il maestro E' un blocco per il maestro Poi mettete Mettite Il blu Oh Oh Wonderful Great That's the amazing cards Cool Tu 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 Pazza Mi sta sfirsata De due che è arrivata Interessante Lasciava Lasciava Marzio Lasciava Insieme che non si possono dire Eee Ma i grazie di 11 Stop Stop Insieme siamo Lì Inizio E la fine E la fine Bel 9 E dammi A cambio colore Porco Dio Dammi qualcosa Di umano Dammi Ma vaffanculo Porco Dio Porco Metti rosso Metti rosso Perché rosso Cambia colore Cambia colore Perché rosso Così per Dio Perché Boh Che cazzo Ne so Perché C'ho una carta Io Forse No Ti do Eh ma ragazzi Non sono pronto A fare il marito Di Arisa Solo perché Canto una canzone Non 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 Eh sì Ho zine Zine Sì Però voglio dire Diciamo che Finisce col Più Metterla Qui In Instagram Capito Potrebbe bloccare La trovata Del marito Io So caldo Lascia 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 Le cucina Bella Porco Dio Porco Dio Porco Dio Porco Dio Un bel Due Poi Aggressivo Poi Poi Aggressive Gli ha Peccato Eh beh Oh Oh Counter Rosso Grazie Del ride Più 8 Che belle carte che ho preso You are amazing No Bisco Perché Ok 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 No no Ma ritocca la attezza Invece no Non so voglia Dei far giocare Fazzone Troppe carte Non mi piace Vabbè hanno vinto C'è Quarsiasi carta Cazzi Non ce l'ho Eh non ce l'ho La giocata La blu Rispondi con quella blu Eh non posso Non funziona Non penso di no Guarda ci provo Stesso numero Stesso colore No Ci provo Ma non penso me lo faccia fa Tanto c'è il verde Ha vinto Ah ma sono un coglione Ma era nascosta No Potete Ho trollato capo Ma è bad Non c'è problema Non c'è problema Pinchilling Pinchilling Chill chill No fa giù Chill chill Ma giochiamo tu Ma che dici Prima ho trollato io Ma sono sbagliato Ma posso far tutto Tanto zici Ce l'hanno Da hai preso il cazzo A dormire Andai a dormire Porco Dio Andai a dormire Ah nanna Te ci ho fatto credere Che ho trollato Ma era solo per umiliarti di più Sono come un riccio Hai preso il cazzo A dormire